Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 5 tarík Septembor 2024, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Ducmon zodi góror bútore táke, ducmon zodi góror bútore táke, íbattú basi no fare. Allah basailé bason. Ducmon baát tuwai diba ot fa, sokole surote hángame, góror bútore asé diba ot no fa. Todrup same to same. APBN ar SU. Hakimparar kemp 15, kemp 14, Jamtoli, kemp 15. Inot mazé maincór gór báñgi dir, maincór gór báñgi dir. Toi manúic ókkol dóri dóri óre loi zargói. Ar dhoóñr dhoóñr bondukor gula ókkol estemal gorér tará. Jamtoli Hakimparar Rohingya family ókkolóre, eçe ziín asé eriya, ítara bicí dhorot. Maiyafuain juan óile loi zargói enkor, morotfuain juan óile loi zargói enkor. E fua dui fuar ma asé dé híinoré yó sodor bodor gorér enkor. Intu maincé abas dedde híinottú loiyé dé. WhatsApp or mazé onora faiyó dé óibo eçe abas ókkol héndilla héndilla. Toh manúic ókkol kemp 14, kemp 15 ottú de dase rastat neeli giyói, bisar dibolla uzor diyóre, ar honó rasta nái diyátolla. Ocóhai manúic, zare ziba perecanit enkori. Iín hodún añárar bicí dhoóñr ducmon. Honnán e part ibá, nam ibá, bicí boro ducmon, Mogottú baró dhoóñr. Ibá añárar Mogottú baró dhoóñr. Kiyá? Cót cót manúic, házar házar manúic fitino rastat neeliyóre, tuáñrare yar age hoilam, hortal gora foré, yar age hoilam de geza geza. Mog bagiye manúic golai diyé, manúic híine kemor bútore ham gorér, kemor bútore tuáñra fícino ocántit óibolla endilla ocántit fori zoorgói. Ocántit fori zoorgói kemor bútore endilla. Iín Mog bagiye golai diyé dé manúic. Háilla Mog bagir tuáñra nai hoódde íte 29 minit afáin nai, dui lombor afáin ziyán hotá hoiyé 29 minit, yían lamai no di. Yíanottú zodi hotá iín fúnodde óile, toi tui, tuáñr, mane tui nai. Í hotá iín fúnodde óile tuáñr gairot, izzot, tuáñr boinor, tuáñr koumor, tuáñr zatir, tui kiccú nai. Yían hotá fúnodde óile, tou begairot ókkole ítaralla ham goródde eçé. Kiyá? Ehón Bangalor zobinor mazé zibá ehón sorkar aiccé, 15 zoinna sorkar, 16 zoinna sorkar, ibá duniyai thíyaye Bangladecót 30 kuthi maincé basiyóre diyé dé sorkar ibáre. Duniyai thíyaye híbare support gorédde, híbattú koumor hóraf banaibálla kucíc gorédde, Mog bagiye difeçaiyé dé manúic iíne. Tuáñrare hoilam de Mog bagiye manúic iín difeçaiyé dé, tuáñttú ki esbat asé en hoódde óile, fonná nuailé ussate fiçe de yían beggúne zane. Esbat lo tuñí. Fonná nuailé ussate fiçe. Intan fonná yad nogoillé intanot félo. Hodún isi samne aiya. Mogottí gorá foittó de ham iín zendilla zendilla asé, zendilla zendilla gorá foittó, héndilla héndilla ham iín ítara eçé gorédde yíanor sebob. Ítara yar age kemottú fuain loi zai Mogore beccé de híanor sebob. Yíanor esbat koumottú asé, beci issá, añáttu tuwa no foribó. Í koumottú asé. Toi yían sebob yían mozin. Tóile ítara Mog koumor átot mazé bañdá asé. Kende? Ítara 2 lak, 3 lak tiyar dóre ziín Bangla tiyar manúic beccé. Hín Mog koumor átot ítarar hotá ítarar eçé asé, ítarar hotá ítarar eçé asé. Toi ín hotá neelai dibo, ítara zodi se ítara eçé horkoti nogorédde óile. Hoçé Bangalor kemot mazé zodi ítara horkoti nogorédde óile, ítarar hotá, ítara loi, ítara loi manúic besa kina óiye hotá dibar de hotá ín ítara neelai dibo. Neelai dile ítarar izzot de nai de nai, kaferor dorojat, añára hámakat fotowa no dir. Te éçe uore zaiyóre ítara uán ói zaibou goi honnán, koume ebbere yáte, taháte sorat koume tuthule dei no farer, tarare gú deikké buli buzer, nafak deikké buli buzer. Héçe uore zaiyóre zodi uin aró fade óile ebbere hálas ói zaibou goi de, aró udda hálas ói zaibou. Illa yáte ma babottú óile ador asé. Koumottú nai de eri zar fuain tattú ador nai ne. RSO óile uggúa, RSA óile uggúa, ze óibo uggúa, zar fuain tattú ador nai ne. E sulat ma babor dorojattú udda fori zaibou goi. Étalla buli ore ítara uin hotá melai no de fán, ítara eçe horkot in goredde, tuáñrare Bangalor sorkare dei no fare fán. Bangalor koume dei no fare fán. Cis ibá tuáñrar uore soledde. Hétolla tuáñrattú zodi mone, tuáñrattú zodi faro, faro de óile APBN fulicolla nalis gori fare, sena prodhanor eçe. Hoçé? Zibá Bangladecor Wakaruzzaman hoódde zibá uggúa héndilla dhoóñr zibá asé, híbar eçe yó nalis gorí fare. Yá bekkúnor dhoóñr. Aró dá asé rashtropotir eçe nalis gorí fare. Mane, rashtropotir eçe nalis gorí fare, rashtrofoti de ehón tottobadek sorkar hoódde híba ma rashtrofoti asé né hoó zani. Añára to honó Bangalor obosta yó no buzí. Ar nizottú decó no accíl de hétolla buli ore, hédun cis híin ó ót gorí no fari. One mogor eçe yó nalis gorí fare. Te ehón zibá temporary sorkar aiccé, ibá tar no zaibo, 2-4-10 bosór tái zaibo goi. Ziyán buzá zar, 2-4-5 bosór óile tái zaibo goi. To ibár mazé kiccú ekkán hók banai rakíbolla buli ore tuáñrattú cánti kayem gorá foribo. Ar tuáñrattú híbar mazé giya ókkol asé, manúic ókkolor de asé rul, zar zar kanun tare tare diyé de héndilla manúic ókkol banai raikké de asé. Bar hotá hoibo de honnúa, folana honnúa, dosana honnúa. Tuáñrattú héçe nalis gorí fara foribo. Kemottí 10 zon, háñt zon, 50 zon, 1000, 2000 maincé signature diti, data lombor di diyóre, tuáñrar data no zaibo. Tuáñrar data no zaibo. Tuáñrar kiccú ekkán no óibo. Mane, añára eçé APBN fulic no sai. En hoilé APBN fulic kemottú giyé goi mane cánti óibo de abbar agor dile agi. Hotá buzón né? Te hétolla tuáñrattú RSO sáçai no fariba. RSO sáçai félle zaga nai. Kiyá? Muraillare sáçai no fare. Muraillare guri, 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 guri tái zaga ódde. Ubare sáça ódde óile híbaye ítarare sáçai dibo de. Hétolla kemottú APBN ore sáçai faijjó de óile horkot tuáñra goró de, ín lóti zaibo ítara. Ítara zulum goré de anot, lekin tuáñrattú 1 lak, 2 lak, 3 lak maincótti dorhas mara foribo. 1 lak, 2 lak, 3 lak maincótti dorhas mara foribo. Ínor esbat loi loiyóre, document loi loiyóre. Ene dorhas mara foribo. Dorhas ín beci mozbut óibo, hín tuáñra óre mari fariba. Eçe marattú faro, UN ot marattú faro, UN ot, UN e izzot goré de óile Doctor Yunus. E Doctor Yunusor átot zodi cis ín foóñse de óile, ekkán do, doccán do, háñttan do, fañssán do, registry gorí mariyóre zodi Rohingya kemottí doór de óile, tuáñra cis ín uore foóñsbe. Tuáñra cis ínor amol lamibo toratori. Te hétolla, toi ín Mog bagi sailloi gorédde. Ítarar átot mazé, ítara Mog bagir átot mazé bañdá. Hétolla, ítara Mog bagi sailloi gorédde. Yíanottú tuáñra basito mone hoilé cis yían gorá foribo hámaka. APBN fulicor name tuáñra nam udda zano. APBN fulicor namot ar RSO namot diya no foribo, RSO namot diya no foribo de kiyólla, kintu hodún zolu. Zolu motolob hono listin nai, fistin nai, zol no na. To APBN fulic gele goi mottor, itarar ar thaim báñgi zaibo goi. APBN fulicor ar thaim báñgi giyói, kiyá báñgi giyói de, sorkar polot giyói de, tolla itarar ar thaim báñgi giyói. To kissú fulic tái giyói de híinore, híine tuáñrare ín gorédde. Itarar fokke fulic din tái giyói híine. Te tolla híin zaibo golla buli tuáñrattú zaga ba zaga ki gora foribo? Dorhas. 1 lak, 2 lak, 200, 500, 700, 1000, 2000 maincór. Ar tuáñra yó proof gorí fariba. Bangladecót zen proof ói zargói, tuáñra yó proof gorí fariba. Thaim ibá aiccé de no tuáñrattú. Hé? Tuáñra yó zin party council Bangladecót zibá soillé híba tuáñrattú yó gorí fariba, zu asé. Ehón endilla soler de no ne? Kiyá? Sorkar uba táite zine power estemal goijjé, ine ratte mori giyói de tolla, itare kemor mazé tuáñrare zalai di, ine ratte mori giyói. Hotá buijjó né? Tolla tuáñrattú in damalla hangara foribo. Aró aijja haillar bútore, goto hailla Cílhali Kuar Bilor eçe, Cílhalir eçe, hode, RSO ye manúic maijjé en hoiyóre hodún hotá neeli giyói. Allaye hode hone hedayot diyé de ni, Allaye kaferore hedayot no de. Hedayot mage de, ítare de de. Hedayot hare hone mage de, ze mage ítare de de. Hozorot Rosul sallallahu alaihi wasallamor sasare, Abu Taleb, Abu Jahel, Ubay ibn, ítarare, hás gorí Abu Taleb sábore beca beci ki goijjé de beggún zano tuáñra. Toh Rosul sallallahu alaihi wasallamor sasa óiyore hedayot no dekí, hedayot maga fore. Hedayot Allattú maga fore, rahámot Allattú maga fore, Allah kúci ó, ekká magile diyan de, doccán de. Ítalla. Toh tuáñra de magoinna no, tuáñrare dibo honti. E nombor mazé hóbor fadde, maincé Kuar bilot mazé RSO ye hóde fight goijjé. En hoiyóre hodún hóbor far, Cílhalir mazé hodún fight goijjé buli hoiyóre hodún hóbor far. Toi tuáñra da asé ki nam hoó, Hindu musolman óiye hoilé biccác gora zane, za. Musolmanor zatottú hodún abar kafer ói giyói diya, Kiristan ói giyói, wagaira wagaira ói giyói diya. Ín musolmanor zatot abar aiccé en hoilé biccác gora no za. Kiyá ín noiya ki nuwai? Toi ítara noiya óiye de, furani murgi, furana RSO ne cilin, 70 80 bosór, 60 bosór dóri ói giyói, hín kessú nai, zuwa ói giyói. Laçit agi to udda tara to gour dóri aga forer. Indicin mariyóre ager de, beci RSO r manúic agor gin asé, halot héndilla. Toi en hoilé hítara no, ín noiya manúic, ín zindigir mazé hedayotor muhtaj no, ín ikká nai. Toi zodi se héndilla óit fare, ítarare hono kiyé zodi maitto aiccé de, zodi atikká ma muhámikká fori giyói, noóile tara tara Mog, Mog loiyóre tara loi ót no fam mazé, tai tai nizor gurufe nizor gurufe maramari ói zagói. Toi Mog tarar manúic, tara yó Mogor manúic hísafe, héndilla zodi mariyóre zodi dunúwaye ezzon ezzon ót no faiyóre, ódot ói giyói kesaluwa fiddiyóre tákka ibán óiye de óile, tóile héndilla mazé mara tara háile zodi héndilla háile háiye de. Tuáñra yíanoré en no buijjó, ítara hono hedayot faiyé de, en buzór de óile golot goijjó. Héndilla ekkán fúnor. Fóti Mog ókkole eçé hortal gorí diyé de Bangladecor mazé tuáñrare zibá uggúa uskai diyé yá, RSO ye marer, kemp 14 15 mazé larái gorer, héng gorer, ong gorer, eng gorer, ín hoto hotá no neeler niya. Toh hotá neeler de mane koum udda neeli giyói, rasta rasta ói giyói. Ínot mazé soya. Mog ókkole Bangladecor foreign minister levelor mazé hotá hoibolla, da asé Bangladecor, da asé, sorkar loi foreign minister levelor mazé asé de hotá hoibolla, ar da asé asura wente ókkol ziín ehón sorkari manúic asé, ítarar loi hotá hoibolla, ehón sorkaror asé de ín loi aró héndilla, da asé ata asé sorkar ókkol loi hotá hoibolla buliyóre Mog bagi ókkol prostut óiye. E honottot ehón tuáñrare gul tuli diyé de ottot. E honottot ehón tuáñrare gul tuli diyé de thaim ibát mazé óiye diya. Mane thaim ibát mazé óiye de. Toh óiye. Yar bade zaiyóre maincé ekkán arekkán ciz giya gorér de ki Bormar mazé Moge de asé, Mog zin asé, híine musolman ókkolore hoó de tuáñrare 10 15 dinor bútore hókumot báñgi diyum, tuáñrare de asé, tuáñra no zaiyó goi, tuáñra eçé táko, añára cánti gorí diyum, dec héen teen hoó de beci. Toi aró Rohingyar kissú Moksuda Mansuda hodún asé de, híin ó ín hoór hotá, ín hodún, ítara nami diya, ítara yó hotá, ín tuáñrare hoór, hoó de tuáñrare cánti gorí diyum, honikka no zaiyó, soli fañs cér dóre der, intu falana diyé de, dasana diyé de, hotá ín hoór de. Toi bakar surot yíanor mazé ítarare fusár gora foribó de, haillar boiyan nan fúinnon né tui? Haillar boiyan nan fúinnon né? 29 minit hoto second Irrawaddy News or mazé ziyán niki apáin nai, dui lombor, or, dui lombor gatariya. Yían dui lombor ziyán niki hóbor tuille Irrawaddy News ot yían bóle yían fúinnon né. Agor zodi yían fúinnon de óile tottú de asé ar hotá ín no hoití, tui yían no fúnos. Etálla tui hotá ín hoó de, yían hoó foribó. Yían ítarare tuáñra hoi faribá. Bar surot endilla niya, toi Allah beggúnore toufik douk, ínore beggúnore fes goríbolla bóli tuáñra toiyar ói zagói zoldi. Ken? Cót cót maincór data átot loiyóre sorkaror hañse zettót tuáñra tuli dóriba, tuáñra toi ítarare cáçai faribá de, tuáñra hone RSO cáçai kul no óiba, RSO cáçaibolla army a foribó. Army aibálla bóliyoré tuáñrattú cót cót maincótti data collect goríyoré tuáñrattú de asé ki gora foribó? Óre diya foribó, hóre, giyar mazé Bangalor doñr doñr sorkaror ofisor mazé diya foribó. Intu bori a foribó cisin. Tuáñra ekkuar hotá ekká hoibar somot mazé tin sair zonoré beraiyóre hoó de ótolla hotár mani no óiye. Tuáñra ducmoni goródde héndilla ekkán ciz buzá za, lekin añára Ruáingga sádharani hotár mazé héndilla óde yián, lekin oinno koume hín no buzé. Hotá yíanottú maáni neelaibar somot mazé itar hotáttu maáni no uçé. Tin sair zonoré beraiyé, étalla hotá no aiyé. Mane, étalla tuáñra ekzon no hoibá forton. APBN ore hoilé APBN ore hoibá, ARSU re hoilé ARSU re hoibá. Zare hoibá, tare hoibá, dóri hoibá, thíki hoibá. Uinno, mane, 27 zon beraile no gone. Toi wajaiyo hoó foribó, góror dhake zai, waja gór yián, etokkonot, etokkonot, endilla, endilla, etokkonot, endilla, ta aiyóre APBN e báñgi de. Eçe ARSU r fuain folana, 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 folana accíl. News hodin news or dóil, hotá hodin hotár dóil. Ekku hotát adá minit hotá hoiyó, héçe gura Bangladecor 18 kuthi manúic, Rohingya 24 lak maincór hotá beggín gola diyé dóile hínor maáni no uçé. Étalla tuáñrar hotáttu honó tuáñra faida no fodde. Kucíc goró, aró demak saf goríbolla buli, mobail átot asé de ítara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.